的好。Eelmist stseeni ajal kuulsite, aga... Ära mõletse, ma kuulen seda väga hästi. Aga tere, tere kõik. Kõrvaga kuulmine on korras. Kaja, võt. Vaadake. Midagi on sassis siis. Ja näha on käed, et on delay. Vaatame korra. Üks hetk. Traditsioonilne tehnilised viperused. Ilma nendat ei saa. Siis järgmine peale katse kolm vaata. Uuendatakse midagi ära ja võitsin enne korda saais peal. Mis sa teed? Pidin segama ja võitsin tähed. Üks hetk. Ma võitsin ka saam settingis. Kus Kingdom on oma nime ära muutnud? Ühesõnaga täna, et tulid järgmine nädal uudesta. Nii, recording. Paneme kõigele, mida vaja ei ole, paneme disable. Disable. Nii, nüüd ei tohiks küll kajada. Tere. Nüüd on korras? Issi, tšau! Kas ma teen liiga vara?
mida ? see oli sissejuhatus uuesti jah ? jaa , oota nii . sain jaa , mis sul on ? kõik on hästi , nii . ma loodan , et nüüd on korras . chat võiks kinnitada mulle , et kõik oleks korras . chat , kinnita . natuke läheb aega . chat , kinnita nüüd . kinnitame . lihtsalt neil on natuke mingi 15 sekundit aega . tere ka kahele võõrale mehele . kaks võõrast meest . ma olen üks võõra . me oleme kaks . igal juhul . nii . tere jälle . tere . Meil on siin seekord jälle Enno , eelmise mängu võitja , ehk siis loodame , et ta seekord ei võida . Siis Stotterit meil seekord asendab Tarmo , sest Stotter on Pärnus kuskil . võõrad mehed kaks . Tarmot te muidugi olete juba ennem ka näinud . Ja siis muidugi on meil siin Kelly , siis mitu . ja mina ka muidugi . ja täna me siis mängime . meil on täna võitja raudselt Tarmo . Mõni võib-olla kuulab , kes sina oled üldse . ei , mina ei ole tähtis . äkki on esimest korda . nii , et ma panen siin kõik ilusti ära , juba keegi host ib meid . igal juhul me mängime uuesti siis Ticket to Ride'i . sest eelmine kord läks metsa . Euroopa versiooni . jah , see on Ticket to Ride Euroopa . jah , eelmine nädal me tegime koos Totteriga sedasama asja , aga siis olid väga suured tehnilised hädad ja asi ei toiminud kohe üldse . täna ma vaatan , et toimib . kuigi see heli oli natukene mingi hädasti , aga täna on vist väga hea . aga see on , tegelikult peaks mainima ära ka , et see on nagu võits Euroopa , sest et Eesti on täpselt . see on vana Euroopa sihuke . Sevastopol ja ma ei tea , mis jurad siin kõik on . igal juhul , nii . seletame siis kiirelt uuesti , kuidas see mäng käib . võib-olla täna keegi on uus vaataja ja ei tea . nii , mis need on , need on need jah . okei , ma siis seletan . sa juba segasid mingi usinasti siin , aga pole hullu . ära neid siis , aga . jah , ma neid ei saa . ühesõnaga . Terror Tanks 50 biti eest . Meie eesmärk on siis saada võimalikult palju punkte . ehk siis võita . see , kellel kõige rohkem punkte on , punktid on siin ümberringi ära toodud . See võidab . nüüd punkte me saame sellega , kui me ühendame linnasid omavahel , näiteks München Viiniga . ja kui see ära ühendada siit oranžide rongidega , siis selle eest saab , siin on scoreboard , kolm rongi , 4 punkti . kuskil on , seal on see vist , ma ei tea , kas ta jätab kogu see . jah , seal on ka , aga seda vist ei näinud . ühesõnaga , kui te full screen'i saate , siis te peaksite siit nägema punkti skoori . ja põhimõtteliselt siis mängu alguses me anname siuksed kaardid ka . püüan siin näidata , need on siis missioonid , mis tuleb ära täita ja mängu lõpus saad siis . ei no nad näevad küll . lõpus saate siis selle punkti arvu , mis siin kirjas on , kui te selle ära tegite . ehk siis näiteks siin on Edinburgh'ist Ateenasse . ehk siis Edinburgh . siis seal , need sinised on kõige pikemad . Need on nagu spetsialid . ja siis siin on veel siuksed tavalisemad ka , mis ei ole sinised . aga nende eest saab vähem punkte , aga siis vahemaa on ka vastavalt lühem . paneme selle siia kuskile keskele . aga mis saab , kui ma ei tee ära seda ? ja kui sa seda ära ei tee , siis sa saad miinuspunkte , mis on väga halb . täpselt sama kui miinuseid siis . jah , ja ehitamine käib siis põhimõtteliselt niimoodi , et oma käigu ajal sa võid kas võtta siit omale kaks rongi , kahte värvi , mis sa tahad , mis sul vaja on , näiteks kollast , sinist , rohelist , punast , musta . vastavalt sellele , kus sul vaja ehitada on , mis värve sul vaja on . kui sa neid ei võta , siis sa võid ehitada nende kaartidega , mis sul käes on . ehk siis ma tahan ehitada oma käigu ajal , olen kaks lillat kaarti , saan ühendada need linnad omavahel ära . ja saan kohe punkte ka järgi . nii , siis mis siin veel spetsialid on , näete , siin on vedur ehk siis nii-öelda jokker , see kehtib ükskõik mis värvina . ja seda saab siit ainult ühe võtta , kui sa nii-öelda nähtavalt võtad jokkeri . sealt võid randomly ka kaks tükki võtta . siis on lootust , et sa näiteks saad kaks jokkerit , kui sul eriti jokkub . Neid on siis vaja näiteks sihukestes kohtades . siin on vaja näiteks kahte vedurit , et siia üldse ehitada . siin on vaja ühte vedurit pluss mingit teist värvi . siin on vaja kolme . hallid tähendavad siis seda , et ükskõik mis värvi , aga kõik peavad ühesugused olema . et omal valikul . ja kui on sihuke hall ja näiteks must riba on ümber , noh , siin ei pea , siin on kollane must riba ümber . see tähendab tunnelit , must riba tähendab tunnelit . ehk siis sa üritad siit Roomast Marseille'isse ehitada .
tähendab , et sul näiteks peaks olema 3 rohelist või 4 rohelist . paned 4 rohelist ja siis tõmmatakse randomly sealt 3 kaarti juurde . kui ükski neist on roheline või jokker , siis pead vastava arvu juurde panema . kui sa fade'id selle , saad oma kaardid tagasi , aga su käik läks raisku . lihtne . okei okay. , aga alustame siis mängu , see ei ole midagi keerulist . mängu lõpus , kellel on kõige pikem tee , see saab +10 punkti , ma ei tea , kas seda napilt on vist kaadris . oota , ma ei saanud mitte midagi aru , hakka otsast peale . Tarmo ei saanud midagi aru , nii et Tarmo kaotab . ei , Tarmo on seda mänginud , ärge muretse . see ei pea tegelikult sinu , see ei ole tähtis . nii . kõigepealt igaüks saab omale ühe special missiooni . ja siis palju neid teisi tuli kätte , no ütled sa ? 5 . kokku oli viis , neid tükki tuleb veel . ja siis alguses peab kätte jätma vähemalt 2 missioonikaarti , ise valid omal valikul , millised need on . palun. Hakkab jälle see otsimine ju tagurpidi , ei näe ju midagi . nii . ja ma võtan siit selle . issand , aga see ? see läheb ära siit , need lähevad siia , kui keegi tahab . kui ta on nii . üks asi , mis ma unustasin mainida , kui keegi tahab oma käigu ajal , siis võib võtta sealt uusi missioone ka , kui tal juhuslikult need otsa saavad . ta võib võtta sealt 3 kaarti ja siis peab ühe omale missiooni kätte jätma . nii . mis mäng on ? aa , Ticket to Ride on , ma ei tea , mul igal pool on kirjas , mis mäng on . okei okay. , aga lähme nüüd mängu . väga halb , vahetad sa ei või või ? vahetada ei või , aga sa võid maha visata , 2 tükki pead kätte jätma . no jaa , aga . proovi , mängu alguses kohe . ja mäng siis lõpeb või viimane tiir hakkab siis , kui kellelgi on 3 või vähem rongi . ja püüame siin , näete , siin on minu omad roheline , Kelly omad on seal kollased ja punased on Tarmo omad . ja mustad on Enno omad . et me püüame siin ääres hoida . vaatame neid kaarte , siis ma saan aru , kus nad on . nii , nüüd me natuke mõtleme , mis missioonid me omale alles jätame . otsime ka neid linnusid . mis tükk otsid ? rongi lähed siin . okei . ühesõnaga . see on vist halb . kas on see või ? on jah . jaa . ja sinna . Robin Saar , thanks follow eest . see on ka tehtav . Ma ei julgegi midagi alles võtta . siin on ju Tarmo mängib , ta ju raudselt hakkab jamama . ilmselgelt . Tarmo olik ju , äkki sina paned maha , vaatame palju punkte said , jah , panen maha . okei , jätame selle , panen need ära . panen need siia maha . ja selle maha . okei . võib-olla midagi , et ma mõtlengi , et teda  eelmine kord Entsil vedas , kusjuures eelmine kord oli Entsil , põhimõtteliselt kõik ta missioonid olid kuskil kaardi siinpool . niimoodi , et ta saigi 5 tükki tehtud . et ta tuli nagu , ta ei tulnud põhimõtteliselt üldse siiapoole , vaid tal oligi ainult siinpool . Janno tegi kahti . nagu täiesti lahti . Streamis oli näha . Mis ma unustasin veel mainida , et siuksed station'id on meil ka 3 tükki igalühel . Need on siis selleks , kui keegi blokib sind ära , siis sa võid panna näiteks siia . ütleme , et siit on tee blokitud , ma tahtsin siit edasi minna siis see tähendab , et ma saan kasutada kellegi teise raudteed nii-öelda või ronge , et jõuda siit punkti . aga see annab mängu lõpus +4 punkti iga selle eest , mis sul on . nii et kui sa selle ära kasutad , siis põhimõtteliselt loovutad 4 punkti . tasub mõelda , kas tasub seda kasutada või mitte . nii , aga kes meil alustab ? kõik on oma valikud teinud ? jah , mina olen . nii , ootame veel . Enna mõtleb veel ? Tarmo on otsuse teinud , mis maha lähevad , siin on juba mingid maas või ? jah . okei , ma võtan need ära . siin ei lähe segama . nii . ma võin alustada . tead , okei , ma jätan kõik . oss , Enno jättis jälle omale kõik . ei , ühe andsin ära . hakkab pihta , noh . nii , okei , Kelly . ei , ma tahan randomly 2 tükki . okei , Tarmo . randomly 5 tükki . mängu algus on tavaliselt siuke , et kõik mingi mitu tiiru lihtsalt koguvad . Nagu vaadata uuesti üle , et kus , mis värve nagu vaja oleks . mulle meeldib see lihtsalt , et see kartul tuli lähedalt . jah . no aita , aga nagunii veel ei saa ju . see roheline . see sissejuhatus on midagi . jokatse juba . ma vaatan , et Tarmo on ka jokatus .
mis saab , oota , paneme striimi veidma . pange kõik . tunni ajast jätkame , ärge muretsege , ma lähen teen juua . kui mööda läheb , siis võtke telefoni . mis siis ? anna tuua . ma võtsin just kaks tükki . mul on ka neli . noh . nii , hapumaasikas , tänks Valo ees . kus ta hapu on ? ei tea . hapumaasikas , miks sa oled hapu ? sa oled mingi Nõmme turult ostetud . maksid üle . nii . juba või ? kaua läheb noh ? no anna andeks noh . jälle ikka andus noh . oi , oi , aga keegi siit ei taha seda vaata vahepeal või ? vahelduseks . ei taha . pole mõtet . siit sai okkereid jah ? näe , aga on siis keegi saanud nii palju jokkereid või ? jaa , mul on olnud jokk , ma pole isegi vaadanud , mis kord . nii hästi või ? kõik on jokk , mul on ainult jokkereid . kõik on jokkereid või ? oled tõmmatud , jokkereid ära rüümatud juba . okei , noh , vedas , ma siis sain su viimase . ehitan . ohoh , nii , Keelis , alusta . rakka . kaks kollast , mida sa rändad ? Vilno , Kiieviga , okei . punkte tahaks ka . no , palju see annab sulle ? kaks punkti annab see . sa oled nüüd kollane . Kelly läks juhtima , jätab mängu poole . Vintu läks juhtima , jaa . ja täpselt . ei ole ta mingi Velle või Vintu . nii , Tarmo . Winterveil . Winterveil või Vintu nii aeglaselt , Tarmo . mul kiiresti ju nägid . sa isegi ei näinud , kuidas ma kaarte võtsin , see oli nagu . ma olen iga käiguga jokkeri tõmmanud , ma olen pooleli jokkeri . mul ka . no miks sa siis välja ei käi ? ma näitan ka jokkerit . kus sa käid , saan . selle korda on , sa võtsid või ? selle minu korda mm . -hmm. kuidas te nii kiirelt olete ? ei saa aru noh . jah , siit hakkab lõmmama vist . oot , siin peab ikka mõtlema ka nüüd natuke . hakkab raudselt ehitama . Isver , susver . mitte midagi aru ei saa , issand kui loll . oh , miks sa need võtad just ? Need on head ilusad värvilised . nii , mis osa on ? samad ilusad värvilised kui need osa . nagu Vikker ka . jah . Oh, õige valik . natukene on jama see seis . natuke on jama , võtame siit . ega sa paremaks ei läinud . nii , mis sealt veel tuleb ? lilla , ta veel . ei , ma võtan randomli hoopis . okei . Tarmo . ma ei tea , kuhu minemagi pea nüüd . aa , no vaata järgi , see on hea teada . jaa . Of course. ja täna siis . striimi lõpus on meil väike üllatus ka . kes ? miks see peaks kes olema ? ma ei tea , ma lihtsalt äkki Joosep hüppab välja kuskil . miks ta ikka seisab seal kaamera taga nii kaua ? jaa , aga Joosep on tegelikult seal kaamera taga . ta on täna kaamera ees . 24 tundi Monopoli kindlasti ei saa teha . miks ei saa ? muidugi saab . sest me sureks ära . ma arvan , et ma sureks pärast esimest tundi ära . droonide mängu võime teha  me võime seda kiiremalt . minu kord on , ma mõtlen ikka veel , ma ei saa aru mitte midagi . teeme antimonopoli 24 tunnis streamile . see tegelikult lõpuks kiiremini ära . siia kohe . väga halb . ei ole , kõik on hästi . ükskõik kuhu , kõik teed on valla . väga halb . 57 tundi kokku Monopolit . kes see mängis ? mitte 52 . terve , aga mängin nii kaua . aga see on nagu mitme järjekorraga jutt . ma olen 25 . jutti . vanus küsiti . 25 aastat jutti . 25 aastat jutti mängid Monopolit . terve üle noh . 48 . ja , tehke järgi noh . mis see terve on ? 48 , 57 aastat vana . 57 tundi mänginud . Astana. ma olen tuhandeid tunde sees mänginud . väga halb . aga Tarmo võttis juba jah ? jah . okei . Enol lihtsalt viskas siibrisse , mis suha ma lihtsalt võtan . no kõik koguvad siin kõige pikemale teele raudse . Joosep on . ma ei jõua peaks ära teha . teeb hästi palju tööd see kuu jah , Joosepit on vähe näha kahjuks . aga ärge muretsege , Tarmo on siin . jah yeah. . Vaata korra , vaata küll siia poole korra . vaatad sinna . miks ? niimoodi , et pea ei lii juurde . tundus , et silm on punane . ammu , peksad . kelle kord nüüd ? minu kord . aa , oi . Kaule ! ära õienda . nii .
sa tahad seda ? Ei, ma arvan , et ta teeb siit üks ring . oi , oi , oi . Kelly teeb kolm lillat . kuule , ma tahan täpselt siia teha ju . see sobib sulle või ? ma tahan need otsad . ärge hakake nüüd . ärge hakake . sa tahad ka või ? jaa , tahaks küll . neli punkti või ? ja Kelly ikka juhib . jah . teised pole veel oma skoori avanud . ja siis lausvalt mängu lõpuks olen viimane . ma üldse kõik mõtlesin . nüüd need skoorid ka on . maikupaikad . thanks , et host'id . võtame selle . miks sa selle ära võtad ? oota . ei , mul pole vaja seda . selle või siia . kolm oranži . kolm , kolm . siis võtame . siis võtame , mis me veel võtame ? võtaks ka oranži . oranž on siuke ilus jah . jaa , ei võta , võta . ma ei tea . sõid oranžiniga või ? jah . päris hea , päris . hakkab looma vaikselt . hakkame varsti skoori avama juba , siis ma arvan . Skoori , skoori , avame skoori . skoori . skoori . nii . oota nüüd siin poiss mõtleb . ta on aeglane . oota , oot. teeme nelja , see on veel hea number . Terror jälle pani meile siin natuke tšiiri . neli , kuhu maha lähevad , kuhu maha lähevad ? okei . siiapoole . neli rohelist . kuhu ? see on võib-olla siia , siia , siia , siia , siia . päriselt või ? nii . ei toimi . Tarmo avas . ja läheb kohe juhtima . kohe . ma räägin , ma ei . vaata kui efektiivne , mul läks nelja rongiga ilus , täpselt oleks viis rongi . nii , ja Isver , Susver . okei . ma räägin , et sa tuled ja võidad ära . jah , ma võtsin . ma siis avan ka oma punkti skoori . mis sa avad , noh ? kuuega . see on moodi purk . see on siia või ? jaa , see on siia . Isver , Susver . nii . ja see peaks mulle päris hästi punkte andma . ma ei usu . siin mingi usu on . viisteist . viisteist punkti . kuulge , ma lähen siis ju juhtima . siia lähed . Siukse pika puuga läksin eest ära . juht . tahad ühe kaupa võtta ? see on mingi ainult mingi , mis ta on , 17 sentimeetrit tuleb ees . nojah . väga pikk puu . no ikka on küll . oota , kui te nüüd kiirelt teete , siis te saate maksimum kauguse . nii , oota , mis seal toimub nüüd praegu ? Tarmo . siin või ? pane kaarte . jah , tubli laps . siin on kord on ka vist . jaa , on küll jah . ma ei julge . aa , need olen ma . annan seda skoori edasi siis  ei ole midagi teha ju . Enno siin kogub meil kõige pikemat teed , jah . kolm punast . kolm punast . äkki kogub seda kõige lähemalt . pole lihtsalt punast tulnud . neli punkti . nii , neli punkti või ? jokker . jokkerid tulevad , jah . oli veel kord . ma tean , ma mõtlen praegu  kas see uimalt tasub ? kaua läheb ? väga kaua läheb . kutsun selle saate kohale , see kaua võib . kaua võib , jah . kaua võib , no siuke minut . ikka tuleb see , mida ma ei taha . jokker või ? ma avan oma kooli edasi . jälle see jokker . jälle see jäpe või ? ainult lühemaks lähevad need teed , kuule nii ei saa ju . no varsti hakkad ühe . mis seda kaks ? no ta ei , ma ei tee ikka seda . ei tee jah ? see on nii inetu tee  okei okay. ei saa minna , seal on mingisugused sakslased , ei ole seal jah . teed valge topi ? okei . see on palju ilusam ilmselt . nii , sa tahad kahte punkti ka või ? no sa võid seitse kanda , aga mul midagi vastu ei ole . vaen siis jah . mul on seal haardid hakkavad otsa saama varsti . siis peab jõule võtma , vaata kus see enne käis . siis pidi avama tõmmata vahele . oi , see oli . tõmba ise enne . tõmba uttu . Pole musta värvi üldse tulnud neid . mis sa mustaga tahad ? sest ta kogub seda . mis sa siis mustalt kogud , noh ? kõik on minu käes . anna mulle , ja vahetame ära . selge , anna mulle kolm korda vastu , ma olen ühe musta . ma võin ka teha nii . mul ei ole musta . aga sa tõmbasid juba või ? ei . mina tõmbasin . ma venitan , muidu läheb liiga kiirelt ja kohe saab mäng läbi . küpsega . miks ma olen igas avamängus ? sinul , ma olen kellegi lemmikmäng alati . miks tema lemmik on ? olgu , ma solvusin , ma ei mängi . ju siis roheline on kellegi lemmikvärv .
Mis aga mul on vaarvaste vahel rohelist. Kerge jala seen. Oh my god. See on küll kurb. Kui peaksid arsti juurde minema. Ja, siis ma arvan, et ta võtab selle rohelise ära või teha. Noh, Kelly, ma olen, noh, kollane, aga hea. Hea roheline. Jaa, ei ole. Ei ole. Ma ei tea, miks ma nii vana olen. Vana sa oled? Mis oli vana olen? Liiga vana. Liiga vana olen. Pensionil. Oleks siis vaist. Okei, vahet ei ole. Nii. Vahet ei ole. No, mis ta teeb nüüd? Mis jama see on nüüd? Võttis, teeb seda. Musta ei ole, musta ei ole ja musta ei ole. Vaata, kui sa tegid jokkeritega ja siis läheb kõik värvid. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 8. Jah. Okei, tundub, et sul vedas siis see kõrg. Nii vedan. Ma sain ka kokku, ma eks järgi seda teinud. Me kasme nüüd jokkerit kulutada. Ma oleks oma käigul ära teinud selle. Enno tegi kõige pikema tee, mis on võimalik. Mis värvid siin oleks tulnud üldse? Mul oleks ka vedanud. Nii, Enno tegi 8 see rongi tee. See tähendab, et ta saab kohe laksust 21 punkti ja läheb kohe juhtima. No, laksust lihtsalt. No. Hakkab jälle võitma. Paneks laks kirja ka talle. Laks. Võidu punkti laks on see. Nii. Nüüd peab hakata siis. Punkti laksu tagasi ei lööda. Peaks midagi tegema siin, aga... Noh, tee nüüd midagi. Ja ma mõtlengi, aga tuleb välja, et mul ei ole. Nii ma olen aga kõik ette mõeldud, sa ikka mõtled. Jah. Ma lootsin, et mul on, aga tuleb välja, et ei ole. Ma ootsin ka, et mul on, aga mul tegelikult... Va? Ma jälle ehitan. Jälle ehitad või? Yes. Kui läheb, no? Ma oleks tahtnud seda teha, aga ma vaatud seda. Mind kutsun. Ja siis neli jõu rong läks, kui nee. Mingi spioon on siin. Ai, mis te tulete kõik sinna? Spioon see on. Oota, kus siis spioon sinna teie? Siin oli. Ah, ma panin, mis tagama. Miks sa sinna panin? Neli... 7 punkti paruks. Kogemata panin kuskil sinu rongi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sellega ma Tarmoga. Jagate viimase kohta. Pane mind peal. Jälle viit. Nii, mida ma tahan. Minu korda, jah? Jah. Nii. Mis me teha võime jälle see jäppe? Mitte midagi aru ei taha. Siin ei ole kuhugi minna, jah. Tõsi. Ära mine kuhugi. Näe, ma võtan siit enne. Kaks sinist. Oh. Tal enne pole vaja vaata. Tal pole enne vaja. Tahad musta või? Mul tuli kusagil täpselt siis kaks musta, kui sa ütlesid. See on palju su kaart. Sul on vaja musta. Panna mulle ka mõni. Sul on nii palju neid. Kolm kollast, nii. Kuhu sa tuled oma arust, no? Oho. Jälle tuleb ühe ekstraga. Selle paneb siia niimoodi. Saputab siia vaikselt. Nii, ja see annab sulle... Neli punkti. Neli punkti. Enne võidab. Muidugi võidab. Kikki mida välja. See võib kiknud. Paneks siia mingi rumpu. Ma võtaks siit ühe rohelise, vaatame, mis asemele tuleb. Punane. Punane. Kas sa seda ka rääkisid, et kui on kolm jokkerit seal, siis vahetub see ära või? Ja ei, ma ei rääkinud seda. Kui siia satub kolm jokkerit, siis vahet pannakse need maha ja võetakse uued viis kaarti. Võetakse uus mäng? Uued. Siuksed reeglid on, lihtsalt pole midagi teha. Okei, ma ehitan jälle. Miks? Kaks musta. Jaa, vaata, kas tuleb siit musta. Oota, ära paneme ära. Kaks, kolm jokki või? Noh. Kõik musta ja üks on. Üks on. Nii. Ja kuhu su tunnel läheb? Sinna või? Kõik. Miks sa teed niimoodi? Tule riiga ka ikka. Riial on hea. See on hea toit. Toit. Kalli. Nii, Tarmo. No mina ei tea, te mingi heitate. Oota, et sul peab punkti ka panema. Jaa, peab küll. Iga... Palun jälgige ise ka, et te punkti saate. Ma ei pruugi alati tähele. Mida hakki aru. Oota nüüd musta asja. Siis vaata, mida asemele tuleb. Sini! No seda sul oli vaja ju, mäletad. Ma tunnud püüa kohal lähedin. Aga... Enne kord. Entsi... Ma mõtlen, ento, kui... Ketlool. Kui jobuga olen praegu. Kui jobuga olen. Ära ole siis. Mis ta on natuke jobu. Kolm valget, nii. Ja kuhu need kolm valget lähevad? Blokked. Blokked. Miks see jobu on? Ma ei teagi. Ta arvab, et ta blokib ära kedagi. Ma arvan, aga tõenäoliselt ei blokki ära. Miks sa nii tegid? Ai, ai, ai. See on väga imelik nagu elu peal. Sa ei blokkinud mind, kui sa seda loodsid. Oli võibolla midagi ehitinud. Olen siin. Aa, õige, jah. Aa, siis ta seal, siis ta mitte üldse on. Nüüd läks raisku kõik. Nii, aga ma kohe teen, kohe teeme, teeme punastega. Rakka, noh. Võtame siia. Rakka! Võtame see siia. Imelik, ma oleks kuulis seda. Ei, teinu kinni.
Nii. Ma saaks. 7 punkti on see. Ja ma olen, mis värv ma olen? Roen. Nii. Telli. Jah, ma ehitan. Mille siis on nüüd? Mis sa ehitad? Siia, ma ei ulata. Mis sa ehitad? No jah. Mis sa ehitad? Raudtee. Jälle raudtee või? Kui tee mingi restoran on kahemal ikka. Pussi tee. Kammi tee. Nii. Kammi tee, sa ei ehitada. Ma ehitan ka. Ühe. Mis ei või või? Koo. Aga kus see ühene on? Ma ongi ühene. Kuskile me... Anna, siin on ka. Miks sa niimoodi tee? Miks või? Sest et sa Amsterdamist tuli vähe läbi käi. Sulle saad ühe punkti selles. Ainult või? Diskrimineerimine! Ei, no see on lühike ots. Mis ongi lühike ots? Elevangu, tšau! Mis kirjutavad? Ma loen ka ette. Ma loen ette kõik. Ummik tekib ma alles joinisin. Tšau! No tere kõik see pere siin striimis olles kogute punkte saate üks punkti. Iga 10 minuti tagant. Subscribedes saate 500 punkti, kui keegi ei teadnud. Elevandu jõudis ka kohale punktid. Otmar 321 punkti ja saada keegi takistada. Külastage meie Discordi ommiklondiste. Sellega ka me tänaseks lõpetame. Võtan selle. Ma olen hapu. Nii. Et homme jälle, jah? Homme jälle või? Oi, saa, homme ei saa. Nii, nüüd me sai see pakk sealt otsa, siis ma shuffelin siit need maha läinud kaardid uuesti ära ja need lähevad sinna nüüd. Mis mu missioonid on? Ma kvaid, jah. Tundub, et see mäng teelikult... Vaadake, et oma missioonid ikka tehtud saad. Tundub, et see mäng teelikult failib täna, noh. Kuskil siin sa mängu nii. Nii, palun. Äkki mul jätkab kelle kord on? Valmis teha. Mul on täpselt sama probleem praegu. Kelli. Aga minu kord või? Kao läheb me? No, anna andeks. Ei, chatib suga. No jah, last chatib. Praegu ei vaata. Ma eitan jälle. Kaks kollast. Kaks kollast. Mul on saad rongid otsuga. Ära jama. Ma kaotan selle mängu ilmselt, sest mul on pikki suga. Kaks punkti või? Miks nii vähe? No sest kaks. Ma saaksin ühe. Sa võtsid? Jah, okei. Nii, siis ma saaks võibolla midagi teha, ei saa ka vist. Äkki saan, kas ma tahan? No äkki ei taha. Äkki saan. Pole neid värve, mida vaja oleks. Kus sa ehitada tahad? Võin ehitada. Aitan mind, jah. Ma aitan. Sa saad ainult selle juppi panna, siis on natuke kohe ehitada. Vaata, ma pean vaatama, kus mul vaja minna on. Mul on juba rongi nii palju raisat. Okei, ma teen siis kolm kollast. Ja. Kuhu? Teeme siia. Aha. Sul on vaja, et me siit oransist ehitame sellest. Ei, ma olen igalt poolt vaja, jah. Ma võin need mõlemad kinni. Aa, see haiteks kindlasti mind väga palju. Sa võt üks mõõtan, teise. Nii, 4 punkti mulle ka valuks. Okei, ma ehitan ka. Kaks punast. Võta, saad kolm tükki. Valite mulle ka punkti juurde, jah. Millel? Kas tuleb üks punane? Praegu. Ei, kolm punast tuli. Tuligi halb. Miks te need jokki? Siis ei saa vist hakkama. No oleks saanud. Kaks jokki! Kaks jokki! Miks sa ei võtnud? Üks jäi puudu. Come on, üks. Meitab neljas. Üks jäi puudu. Neli sinist. Aga mulle tundub, et palad neid kogu. Ja kuhu need sinised lähevad meil? Pariisist lähevad. Edasi kuskile lõunamaale. See üks failib mul sõja. Ei. Teen Rail Balticat. Sa oled nii eraldi. Siit vaati kohe. Nii, pangeme Tarmole siis 7 punkti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Tarmo ei ole enam viimane. Mina olen. Oh, kaks jook. Terror pani jälle 100 bitti. Mille see tähendab? Et juba mäng sassi läks. See mäng on juba sassis, Terror. Kõik on asja, sa võtsid, jah? Jah, okei. Ma ei saa ühte episooni täidutud. Ma ei tea peast. Millal järgmine stream? Praegu stream käib, mis sest järgmisest korrast? Küsid, vaat, triimi, noh! Ma olen närgis võtet. Mida? Ma ei olnud joogi ära. Pärast küsimiks oli vähem. Jah. Ma paneks kaks villat. Arimi lahti. Ja Prisma on ööläbi või lahti, nii et... Nii. Ma prooviks siia. Tarmo, kas sa tõmbaksid kolm saati? Oh my god! Mida vaja on? Ma tõmban need, mida vaja on. Lillat tuli. Jah. Üks, jah. Vedas.
mul üks jokker on . Venaselt üks tuli . Come on , miks sa nii tegid ? ma võin alla anda . kus see Kerli tahab ehitada ? kas ma võin alla anda või ? ei . miks ma alla ei võin anda ? Ma olen peaaegu endal järgi . Oota , ma siis . kas ma pean ehitama hakkama või ? oota nüüd korra . seda või ? või mis sa sellele ? mis sa sellega öelda tahad ? ah ? et ma peaks ehitama hakkama . aga ma ikka ehitan siis . ei . aga ma ehitan ikka . ei. Aga mis siis , kui ma selle trammide kaardi tõmbasin ? no siis pead trammi teed . trammi ei saa hästi ennast teise viia . no siin on korda , nüüd sul on võimalik . kas tasub trammi teed ehitada ? võtame korraks kontol . väga hea , hea töö meil , hea töö . on ikka . see mäng on pekkis juba . Enno . ma mõtlen ühte . Estgamer , thanks follow . Kartis. Sul ei ole niikuinii midagi . miks sul nii palju , miks teil nii palju kaarte on ? mul ei ole , mul on vähe . me kogume . aga miks te kogute ? tahame . me kogutame . kogumismäng . Terro pani jälle . annan ikka . juba on pekkis siin . nii . keegi siin ehitas minu tee peale . jaa . aga see oli täiesti vaba tee , sest . ma ju proovisin ja siis tuli mingi kolm . aga sa proovisid . Kerli , kui sa siia tahad minna , siis . kas tiiruga minema , jah ? no ma saan aru , jah . on nagu pointless vaata . nii . sa võid teha siukse . võid teha , noh . ja kui sa väga vaeva näed , siis võid teha . ma võtaksin selle . vaatan , mis asemele tuleb . lilla . ai , lilla pole meeldiv . mis ? nii küll ei saa . ai , ai , ai , Kelly . no ma tõmban , jah . kuule , aga mul on kollaseid vaja ju . no võta siis . vaata kollaseid ära . vaata , mis me teeme kõigile . jokkerid on ka vaja . ma võtan jokkerit ära . võtan siit jokkeri ära . saingi . ei saa . no ma sõidaks kõigist üle , kui ma saaks , vaata . aga ma ei saa . sest seal on mingi kaarte nii palju . vabalt , pane lihtsalt mingi litakas Oliveril nähku , noh . samas mäng . jajah , it's only a game . laua alt võid jalaga pehta või ? jajah , ma ei ulata . ei ulata või ? ma olen , sa näed küll , et ma olen pisik . käägus jalad . ei , ma ulatasin . muidu olen ühe pikkuse tooli peal , aga sul on käägus jalad . ei , ma ulatan . noh , peksa täie . ma ehitan siis . come on , mina . neli valget . no ma püüan anda  kuhu sa ehitad ? sa hirmutad , saad aru ? ma olen alla andnud juba . nii , paluks mulle 7 punkti . ei saa nii palju . oi , oota , nüüd ma pean , kui juba . Läksin juhtima . ei saa . ma ehitan ka . mida te ehitate kogu aeg , mingi ehitajad olete või ? natukenegi punkti . kuus teed nüüd , ära hakka . sa nagunii ei taha siia tulla , noh . väga halb . ma just tahtsin tagasi minna sealt  mul on kahesuunaline raudtee tuleb . nagu mul . oota , see . inimesed tahavad ikka Pariisi tagasi ka saada , kui nad puhkusel ära käivad . häbi laske võime on parem . tõsi . Assa , mugav . see on kolmese tee . tõmbame kolm kaarti ka , vaatame , mis . ma kasutan ise . kaks vä ? noh . oi . aga sa pead ümber ka mõelda . mida ? Nice, nice. Ikka teen need jokkerid , ega see nii mõttetud kaardid . tunneli peale . mitu punkti saab ? päriselt , sa lähed sinna või ? kolm , neli . mida sa teed ? ma siin rabelen viimase koha ees , pean kuhugi minema . viimane , kes on viimane ? no just olin mina . no okei . Enno . mis te sinna lähete kõik ? sul oli ka vaja tulla siia . no aga olegi , mul on tegelikult  no varsti jah . eks ma pean nendega minema , siis pole midagi teha . ei , sa saad küll , seal on praegu tee olemas . sa oled , näe siit vaata . ei , sa ei tule sinna , unusta ära . sihuke . mina , mereäärne tee . koos , lähme kõik koos . seal on hea olla koos . hea soe rikutada . oota , ma mõtlen , mis ajal . kes see palk ? Joosep on striimi vaataja . ai , ai , Joosep , sa pead tööd tegema . jah , Joosep . Ja ma kogusin neid rohelisi ja keegi pani rohelised sinna . aga nüüd on hiljem . peab vist blokkima . jaa , mul on tehtud see . peab vist siin blokkima hakkama . ei , mine ära . ma võtan random . ma arvan , et peab siin kedagi lööma hakkama laua all , aga siin midagi muud ei ole . ma arvan , et tõmmake rohkem kaarte , siis ma jõuan ehitama . mida siin ? ma peaks ka peksma siin kedagi . mingi full job hakkas tulema . Joosep ei julge meiega mängida  . minu kord jah ? jaa .
nii , panen nüüd siia see värv , mida mul vaja on . pane jah . võta ära . täpselt see . mul ei ole vaja seda . oli sul seda vaja või ? ei . aa , aga kollast on vaja nüüd praegu . peab ikka selle ära tegema siis . aa , ma saan lillad ka ehitada , oi , oi , ma teen teile elu ikka väga raskeks . ma panen selle lilla ja oranži ka ehitama . oota , sa teed midagi siin ? teeme siis selle oranžiga . mine ! esialgu . kolm oranži . miks ? ma ei tea , mul on vaja . keegi sai plokki . aga ma teen vastu ühe lilla ka . neli punkti . jah , võta neli maha . kui te siit ruttu nüüd ei lähe , siis ma ehitan selle lilla kinni . teed tiiru peale . ma ehitan sul siia ühe tiiru ümber praegu kohe . sa ei lähe siit kuhugi enam , sa ei saa ehitada ka , sa oled nii kinni seal . nii . pohna . võtame , ei võta . võtame siit . milline naine psühhode on psühhode . ma ei tea , ma proovin . tõmba sealt kolm . mis siis mustad või ? siia või ? ei neid üks . no fuck , okei . ei saanud . kuhu ? nüüd järgmine käik tuleb keegi , kes paneb selle tee kohe kinni mul noh . mine tea jah . mine ära . ma ehitan musta . ja ma teen nalja . nii , lilla . see sinna nüüd ka läheb . nagu meelega kiusata . ma tahtsin selle kinni panna . ma tean jah , sa oled ehitajagi . muidu ma oleks oodanud . pane Tarmole . neli punkti . ja Tarmo ka ise . kuulge , ma ei mängi teiega , te mingi kiusate kolmekesti . võtta nakke jaluga . no vot , miks ma teen . kas sind peksan või ? mis mind peksab , peksa . aa , okei . ma isegi . sa võid valmis olla . no mul mõni teine . hästi või ? tõmban oma . miks sa minu eest ? see ei ole , see ei ole , see on ühtlasi . sul ei ole midagi , ma panin selle tee kinni sul praegu . sul läks jälle mingi raisku mingi asi seal . ma teen selle kollase tee , et sa ei saaks ka sinna . tehke jah . jah , teeme nii . kaks rohelist . ja siis ma panen oma rohelise alale oma rohelised rongid . oota , aga ma plokkisin ära sind tõmmama . kaks punkti . ma pidingi sinna saama . aga kui ma nüüd sinise panen ? paned mina . oi terror , küll sa täna bitit teed . et hapumaasikas saaks magusaks või ? okei . võib-olla ta peab päikse käes olema . nii . mis nii , oota , mul läheb natuke aega , nüüd ma mõtlen . las ma mõtlen . ent tookord . ta mõtleb . Kao läheb . välja mõtles . Kao läheb . ma vaatasin , kumba teed . ehitame siia sinine . kaks kollast . ja see läheb sinna . kaks punkti enne oled . on mõtet , see on nii vähe ju . nojaa , aga peaaegu mul . ma olen poolteist . okei , mul saab . ma hindasin ka enne . mis said jah , kes teab . pandi küll . ma olen alla andnud . oota . 21 . ma ei jää viimane . seal ei ole seda , mida mul vaja on . aga ma ehitan . neli musta . musta naeriselt tööjõud on . ikka jah . nii ikka ei saa . seitse punkti mul läheb aluks . Tarmo . kuule , mul on vist punkti puudu seitse . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse . Turmas heitab jah . kus ta on ? Turmas voidab . oota , ma mõtlen , mis ma teen . pane alla . pane alla , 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 pane alla . okei , võta sealt , oota üks tuleb veel . nii , kolm . kolm karti , oota , kas tuleb oranži veel . kas ma siit ei või võtta ? ei . pärast võid jälle . üks . noh , läheb hetkel siis . tantadada ja see läheb kuhu ? ma ei ulata , kas sinna . siia . oranž . päris . sul oleks raudteekass ja sa pead parandamiseks panema veel kaks karti maha . ole vait . sa pead alla andma . pead parandama raudteed . siit tuleb mingi otse vee lihtsalt . mehed , tehke vintu 1-0 . ongi luuga jälle . Tarmo , sa oled nii vägivaldne . ma ei tea , miks sa nii vägivaldne oled . mina ka ei saa . oota , punkte selge . ja panin , panin . issand jumal . ma juhin , ma juhin . ma olen viimane . teeme nii ja siis teeme nii ja siis saame läbi . ei , ei , mäng läbi veel ei saa . vaatasin , kust ma lähen , et teeme nii või aa , ma teen nii , ma teen üldse . noh . Oh my god .
ma ei saa üldse mitte midagi. No aga võta kaart. Lihtsalt kõige lihtsalt võta lihtsalt kaart. No mitte kohe ei saa. Ma olen meelest ära kogu aeg, kus see linn on. See tundub, et mul on rongi ja puudu. Nii, Tarmo võttis. Tarmo võttis. Tarmo tuli ja Tarmo vallub. Ja Enno võtab ka. Minu palle. Enno on palle. See on nii palju kart. Anna paar tükki mulle. Miks? Neli rohelist. No seda ei. Ja Enno heitab see samma. Ta seda pikimat rongi väga ei jäi, ma vaatan. Seitse. On jah, panusid kõrge. Oi, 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 oi. Kõigi tuleb mulle järgi pikalt. Kiirelt. Vata, see on kõrt viltu. Vata on siit. Viltu saab minut ja terrorit musi, kui mehed ära võidab. Kes see on? See on mingi 40 aastal veel. Saab mul musi. Nii. Viltu võida mehed ära, saad kohe ma kõige. Oh, terror pani jälle. Ma ei võida enam. No me täname, me täname. Peksi see jooksis kokku ja me teeme nagu luubid. Jee, keegi on minu poolt ka, jee. Teie kahe poolt ei ole keegi luubid. Siin võrda. Ma olen ise. Oota, ma tahtsin ehitada kuskile. Juba läks meelest ära. Siia, ma arvan. Minu poolt tasu kollu, nagu näeme, siin kelliga on viimane. Jah. No, aga seal ongi see, et see laud on nagu viimased, ei minu kord veel. Kao läheb siis nad! Ära vingu! Oota, Pekki on see mäng kõik läinud. Okei, heitan. Nii, kaks ees. Proovin vaata, et te poole hoida või naera. Vanemale punkti ka. Kellegi langi kilus on naeratus, jah. Vanemale punkti ka. Mitu ma tahtsin kahte või? Ei, nubi sa ei taha, see peab olema. Kahte tahan, jah. Näe, Tarmo läks viimaseks. Nii, ma ei flippi sealt. Vop! No. Ma olen all. Okei, sobib. No ei tule õigeid karte enam. Mis me tegema? Aga võta sealt, et sa saad valida. Peab igat verbi olnud. Neli punast. Aige, ma pean kaamerastagi neid punast. Nii, mingi hull viirutamine käib siin, mingi pika... No, keegi lihts kinni seal. Pange siis ennale 7 punkti, ennale läbi juhtima. Oota, valged oranji või? Kõige läheks. Ma saan kinni heitada selle. Mul ei ole... Mie veki tarva. Sa pead rottu tegema, sest mul ei ole valgeid. Ja ma tõenäoliselt saan ikka. Aa, saab ikka. Maast tuleb. Ei tule neid, mida vaja on. Väga halb, väga halb. On jah, väga halb. Mängime seda. Anna. Kus need õiged kaardid on? Kelle käes on? Kes see kogub, noh? Kelle käes on? Kõik tahavad ütlema. Entsi. Entsi käes on kõik. Sass. Enno võttis kollase. Kollase võttis. Ma mõtlen selle pärast, et jokkerit saad maast. Õige läheb, võt tõmmata. Õige läheb, võt ehitada. Pakkan täis, tõmbad jokkeri. Pakkan tühi. Tšau, Joosep. Nii. Olemas. Tarmo kord. Nii, nüüd me plaan on. Ma ei tea, ma suudan alati ringiga käib ette mõeldana. Oh, ta mõtsin musta ära. See on soda töö. Ma rohki pakku, mis kõige teha. Ah, sa tegid ära juba? Ei. 20. Nii, siit tuleb. Joker. Oota, siit tuleb ta ära. Anna kõike siit. Kuule, keegi siia ei taha ehitada või? Kindlasti taha. Ei. See ei taha ehitada siin või? Kelle poolt? Sinu korda? Ei, oli või? Aa. Ei ehita siis endagi siin ehitab. Siia ei taha ehitada või? Võibolla tahaks enne ka ehitada. Aad oleme kummalt poolt kinni ehitades. Aa, see peab sinna ehitama. Jaa. Siis peab ehitama. Aga okei, ma ehitan. Ei hakkanud ootama ja saab. 7 punkti, palaks. Ja ma lähen jälle juhtima.
Meil siin liidri koht vahetub kogu aeg. Mis te neid rohelisi korjate? Mida veel võiks rohelisi? Ma ei tea, teisi peal. Kus on ka palju rohelisi? Ja, mõtlema, ei tea, mõtle, ma ei tea, mõtle, ma ei tea, mõtle, ma ei tea, mõtle, ma ei No, kas Vetsa võib käia või ma pean laua alla lasknud? Laua alla. Laua alla lasknud. Sa väik, tegid oma käiga ära muidu vastu. Jaa. Okei, mängi mõte siis. Okei, okay, ma siis mõtlen natuke. Pisipaus. Kas ma tõmban? Miks ma ette läksin? Kuhu, millal ma ette läksin? Juhtima, no. Aa, selles mõttes. Sest ma tahan võita. Nii, enne võits kaate. Ma tahaks ka võita. Aga vist ei õnnestanud. Ei ole. Ei ole seda, mida vaja. Võtame. Oh, see oli hea. See oli hea käik. Sellega ma olen rahul. Näite kaamerasse ka, mis see teid. Ok, ma ehitan. Ma ei saa. Ma ehitan. Spyware. Kolm kollast. Üks tuli üle liia. Ja üks, üle kaks kollast ja üks vedu. Nii, ja ma olen punkti kaamerana. Kolm on neli. Nüüd me peame ootama. Nüüd on... Aga ma võiks kokku lugeda nüüd palju veel näitan. Keegi ei näe, jah. Ainult tunnevad. Tunneme, jah. Purki, jah. Ma pean selle pisi purgi muretsema, kus teie mida jääb. Võtta, mis värve ma siis vajan. Okay. Seis on see, et mina juhin. Ja enna on mul kohe järgi. Siis on natuke maad tühja maad. Siis tuleb Kelly ja siis on natuke maad, jälle tühja maad ja siis tuleb Tarmo. Ja kohe tuleb meie viimane koht tagasi. Nii, kohe tuleb. Natuke läheb veel aega, teeb nägu ka ette. Meigib. Seda meil läheb ka. Jaa. Sul on... Ma tahan näe seda. Aadus. Mis ma nüüd tegema pean? Issa on jumal. Nii. Mis ma tegema pean? Sa pead võtma kaarte või loobama oma käigust näite. See on sulle ka siuke patek. Kellel on väga hea patek? Minul. Nii, Enno teed midagi, aga mida? Selle mängu põhimõte on... Võita. Võita ja siis jõuda näiteks siit kuskile teise linna. Nagu rongiga, aga siin on nagu ilmselt võib parkeerida. No. Korras, jah. Ja. Ma võtan ka siis. Vaadi, kui suksid äkki. Ei, üks ei vedanud. Kes see nüüd jokkerid ära tõnda selle? Sinu käes on kõik. Üks see. Ei ole. Minu korda on ikka. Ei ole. Ja on ikka. On. Ja. Nüüd on, jah. Rakka. Kolmust. Oi. Kuhu? Tulin siia, sellega kokku niimoodi. Tarmo pani riiga ära. Minu kord. Sest mind blokeerivad inimesed. Selle pärast ma ei tee. Tõmbame. Jess, lõpuks tuli üks jokker. Tüüdid on siin jokkeri lõpuks. See on nii palju kaart. Ma tõmban ka. Raudselt kõik need värv, mida ma vajan, on seal ka. Seal, no. Nii kui nii. Oota, ma otsin. Ma sain just sain selle värvi, ma ehitan. Oh, sinna peab punase kiirelt tappima. Nii, kui see on punane. Mis asja? Ühe või? Ühe valg, okei. Pani punkti kändele. Tubli. Tarva. Sprite, jah. On ju? Ei. Neli rohelist. Piirit. Ära nüüd hakka ehitama. Kõik peab kinni selle kohe ju. Kes? Ai. Minu vastu. Jaa. 7 punkti Tarmale. No ma olen jälle kaota jaoks. Nee. 2, 5, 6, 7. Noo, ära tumma. Lähme kinda peale välja. Lähme. Nii, ja sealt asemele tuleb? Jokker. Valge. Ma võtan valge. Tahaks näha, mis asemele tuleb?
Valge, kollane või kuld. Mis ma võtan siit random? Valge. Jokker. Valge. Tõmba kolm karti, ma proovin siia. Valge. Ei ole valge. Musta. Must. Valge. Üks must. Kaks valget läks maha. Ma ei saanud siis. Täiega ta. Mul on valget. Ma võiks siia ehitada. Mängime edasi siis. No. Taha. Ma ei ole lais. Tule, ma siin on juurde. Ma olin äärsid hästi. Sa nüüd. Kust kiirustad, ma ei saa aru. Mul see ajakava, rongid peavad olema ikka õiges ajas. Näe. Saa hiljaks jääda, ma on kõik pekki. Mis on? Mis on? Ai, milline vale käik. Vähemalt tuli järgmine ka jokkere. Oleks on kaks jokkere. Jah. Ma näen nagu kaks jokkerit lihtsalt. Wow. Eriti rikas poiss ma vaatan. Nii, kaks punkti. Ma olen siia ehitada, siis enne ei saa või? Kaks punkti enne. Kaks punkti. Viik. Me jagame esikohta praegult. Väga pingeline, väga pingeline. Aga ma ehitan. Väga pingeline, väga pingeline. Aga ta ehitab. 7 punkti. Palun. Proovime uuesti siis. Aga sa jääd liiga pika puuga eest ära vaata. Proovi uuesti, tõmba kolm kohti. Mis sa tahad mustale? Vaatame, kas on ikka õige kõik. Nah, fuck, ei ole jälle. Miks sa raiskad oma kõik? Mis sa jokkereid raiskad, ma ei saa aru. Ma loodan, vaid peale. See mäng on lost. Okei, see ole, kõik on hästi. Sul võibolla, jah? Ma küsin endalt nõu ja olen alati nõus tean. Mis see nüüd on? Kolm kollast. Oi, kuunel. See on mingi korral kummik. Smolenski vä? 1, 2, 3, 4. Kas see oligi su plaan vä? Smolenski jõuda vä? Ei, mul on missioonid ammu tehtud. Ära valeta. Kolm kollast tuleb ka siit. Ma saan ikka ära blokkida sinna. No, mul on see võimalus veel. Aga mis sa teed siis? Peadki kasutama seda vä? Jah. Tunnelit vä? Kuuli lennud ja tunnelit. Ma ei tea ära. Ma lihtsalt ehit sinna. Noh. Ma saaks pikema. Kas sul on vaja sinna? No ehita sinna. Okei, enam. Ma ei ühenda seda ära. Ma ei hakka jamama. Aga ma ehitan siia veraali siit. Tehti üks tahad. Mis rohelise tee? Siia siit. Ma tahan sellega ära ühendada siit paru. Võtad seda. Ma ei tea tegelikult, mis te teada on. Ma teen kolmes. Kaks, kolm. Mäng on väga kriitilises olukorras. Ma vist ei jõua neväärde. Paluks mulle 4 punkti. Kaks kõikulist ära läks. Ei pane sulle. Ma panen ise. Kolm punast. Sa jääd kiiris saavutis. Läheme kuhugi, ma just ehitan. Okei. Enno kord. Kolm musta, nii. Oota. Jaa, punkti ka. Korda oli üks enne. Ja üks oli jokker. Vaat. Siin on jokker, siin ei ole ühtegi jokker. On ju. Üks peab olema jokker. Jaa, on. Aa, no teeb sohki. Ma ei näinud. Nahka teed, no. Nii. No nüüd võid tagasi. Punkte pane ka vabale. Ma just jõudsin järgi sulle. Ei, ta siis uue. Ma olen mingi kaugel taga maast teist lihtsalt. Ein rongis maha vaad. See on järgmise rongiga. Äsi siin ära, jah. Siin on midagi jube laiali. Ma vist võtan praegult siit. No võtke siit. Oh, see oli päris hea. Võtke siit, noh. Siit. Mul ei ole ju. Võtke siit. Näe seda. Ma ehitan. Ma ei ole värve. Neljas või? Mul ei ole need õigeid värve, mida vaja on. Muidu ma teeks samma ära. Ai, Tarmo, mis sa teed? Aga siin mingi ehitatakse ära. Ma läksin vales kohta, ma olen tagasi. Siit ei tahtnud olla, või siin kuuele. Jah, kuuele. Aga ma ei näinud mulle näed. Mis see on siis 7 või? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oi! Ah, maast kõige jokkele. Ma ei ole üldse usku. Ma ehitan 2. Kaks punkti. Sünni palju karte enne käes. Ma ehitan ka. Nii.
kolm rohelist. Neli punkti või? Minu kord, jah. Aa, mida? Seda me ei tea. Ento Ante plooni kord. Juba, vikutud siin. Minu kord, jah? Jah. Ja. Üks. Põm. Mingi hull ühendus. Paneme üks punkt ka. Nii. Mis meil vaja oleks? Meil oleks siin erinevad värve vaja. See aitaks palju. Kuuesti sai. Võibolla saaks. Ei saa kõiks. Vajuks ei saa. Võtame siit, siis vaatame, mis tuleb. Kas jopad? Väga ei jopanud. Ma võtan ka siit. Ei jopanud. Ehitan ühe neljase. Oi, oi, oi. Kus on tonne? Kahte nii palju. Ma olen, mis on tehtud. Mis võiks enne läbi, noh. Oi, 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 Tarmo tuleb järgi. Oi, jõutseme sinna tippu ka. Kahte kohta vaja veel ehitada. Väga ol, väga ol. Ainult kaardid on täiesti otsas. Kaks musta, nii. Või on, ei ole kaks. Nii, Enno sai ka ühendatud oma asja. Kaks. Kipub siin ikka väga jamaks see asi. No ma räägin, no. Kaks kohta mul veel vaja. Uulalala. Kus me siin ehitada üldse saame? Ega siin ei olegi palju kohti enam jäänud. Ära ehita üldse. Ei, no kuhugi ikka peab, ma arvan. Ma arvan, et kuhugi peab. Ma ehitan. See teha, mis ma tahan. Kolm. Oranchi. Üks, kaks, kolm. Mis sinna ehitse? Ma just tahtsin minna seal. Selle pärast sa ehitegid. Neli punkti. Nii. Ei lähe siis seal. Sorry. Juhin jälle. Sorry, noh. Sorry, et me elan. Sua võtan. Üks mu plaani ära plaanik. Praegu. See oligi mu plaan. Su plaan ära rikkuda. Oota, nüüd kohe tulevad uue tasemega. Mis see enda? Sinu kord. Oota. Võibolla ma tõmmata siit ka, et ma pean natuke segama neid. Mitmest punktist ilma neid? Neljast. Neljast punktist. Eks siis tegelikult jäi seitsemest. Siis neljane oleks annud seitse punkti. Aga jah, aga see on jäänud seitsmest. Kui need kõik ära kasutab, see jäänud seitsmest. Seda küll. Nii. Sekka on shota teitud. Ja tuleb meil kaks tükki. Nii. Ja nüüd on minu kord, jah. Yes, palun käib. Jaa, me ehitame kuhugi. Ei, ära ehita, palun. Sa lõpetad mängu muidu. Et tuleks ehitada. Palun, ära ehita. Siin pole kuhugi ehitada, kõik on nii kindel. Jah, võta lihtsalt, noh. Palun lihtsalt võtta. Anna alla, palun anna alla. Come on. Ei, mul on vaja kuhugi ehitada. Raudselt. Miks sa ette ei mõtle oma käiku? Siis ma pein segama ka. Miks alla ei anna, me ei saa aru? Proovu olge, jõlle, palun kõiduks kirgem! Proovin seda teha. Tõmba kolm kaarti, palun. Siis, palun siis. Ei tundu. Väga hea, sobib. Nii. Tõmba jälle kolm kaarti, ma proovin siia. Kaks. Ei sobi. Sul on viis jukki jälle. Jah, mul on viis rongi jälle. Sa ei tea järgmine kord ka või? Ma ei tea, ei saa väga. Mida teed? Mõtled. Ma mõtled. Kingdom küsib midagi. Sinu kuu. Kas sa streamid järgmine kuu ka või? Jah, ma pole veel järgmise kuu graafikud pannud, aga kindlasti ma streamin järgmine kuu ka. Fuck. Ja thanks follow us, brother Zeus. Võitsi kaarte? Jah. Enn aitab neli. Päris hull. Seitse punkti Ennale. Läheb jälle ette. Mida siis jama? Vaata kus ma olen. Vaata kus te olete. Ma siis viskan teid kaarte maha järjest. Ma tean. Ma nägin küll, mis sa võtsid. Mina võtsin. Sa võtsid musta. Nii. See on paa.
kuhu ma lähen pärast oi, mis siin saanud on? Kes nüüd teab? No. Kellel on kaks musta täpselt olevad? Kellega sinu kord? Ei ole. Miks? Sinu kord või? Jah. Ei saagi midagi teha. Lihtsalt ei saagi midagi teha. Istad kui kahju. Väga kahju. No tee nüüd, palun. Oota, ma mõtlen. Nii. Saa seda sinna panna. Väga jama. Sinna ka ei saa panna. Väga ära ehita, palun. Ma mõtlen, kui ma ehitan. Aga ega siin ei ole palju valikuid. Võta siis kaks kaart. Ma arvan, et sa peaksid selle musta ikkagi teise ehitama. Ma arvan, et ma võtan siit väga. Valge tuli asemele. Ma ehitan. Siis on õige otsus, ma arvan. Nii. Kolm lillat. Üks, kaks, kolm, neli punkti. No, minu kord jääma. Ai, ai, jää. Väga huvitav. Saad oma mustale võimaluse veel. Oi, oi, oi. Enna teeb. Väga huvitav. Jälle neli punkti. Enna avastas, et tal on midagi ühendamata vist. Ei, ma teadsin. Sa juba teadis, et tal on ühendamata. Ma siis... Ma pean selle kollase kõik ka täis ehitama. Ehitan. Neli kollast. Kuul ehitad. Ah, siia. Ei. Ma saaks ka, jah. Aga ma ei ehita sinna. Pikendada. Aa, ei tahagi pikendada. Ring tee. Nüüd sa pikendada. Aa, pikendab küll. Oluks mulle 7 punkti. Vaata siis, kas tuleb... Viimane käit nüüd mulle. Nüüd jah. Teil on kõik viimane käit. Mina lõpetan mängu. Vaata, kas tuleb... Vaata, järgmise korraga lõpetan. Ma tean. Vaata, kas tuleb orantsi. Pekki, noh. Ma ei saanud kahta, mis on teid. Aga sul läks nii palju kaotusi, palju lennul kaotusi läheb. Mul on... Ma saan ikka pikkima tee vist või? No seda me vaatame kohe. Sul läheb neli kaotsi. Sul on see ka kaotsi veel. Viis on kaotsi. Ainult viis on kaotsi. Ai, see ei ole kaotsi. Mõtle nüüd, Tarma. Mis on punane või? Mul ei ole praegu. Mul on kõik ühes jutis praegu. Jaa, see üles. No, sinisega siin anna väga veidi sulle. Tal on viis tükki kaotsi neid. Tarmal on ka praegu viis tükki kaotsi. Ja mul valik on selles, kas ma lasen viis tükki kaotsi ja ehitan kolmese. Või ma lasen kolm tükki kaotsi ja ehitan kahese. Jah. Ma ehitan selle kahese. Sinise. Kaks musta. Ta... No okei. No, mäng läbi siis. Grint. Oranget. Jaa, just jõuleks ära liinud jah. Pange mulle punkte ka, ärge unustage. Ups, ma ei pannud. No siis ei saa punkt. Kahes jah. Kahes jah. Jaa, mina lõpetan mängu. Kas kuskil on ühest? Sest mul on nüüd üks vang. Siin on punane. Jaa. Ja mul täitsa on üks punane täna olemas. Väga hea. Aitäh, Enno. No nii. Ja nagu te näete, mul on kõik rongid otsas. Kõik said otsas. Ja nüüd hakkame siis lõpuskoori vaatama. Kelli meil alustas. Miinus 8 kohe. Miinus 21. Mis missioonid Kellil olid? Paneme ilusti laua peale, siis kõik näevad. 11 plus. Nii. Miinus 21, miinus 8. Seda sa ära ei teinud, jah. Kopenhaavenist Erzurumi. See ei puutu. Kopenhaaven. See ei puutu vist. Võibolla ei veel midagi puutu. See Erzurum on siin. See on nii kaugel. Okei, miinus 21 Kellile, kus ta on? Siin. Paneme miinus 21. Palju on 45 minus 21. No, 24. Siis seda ka ära ei teinud. Mis see on? Barcelonast Brüksel. Brüksel. Kus need on? See vaatan ikkagi. Brüksel on siin. Brüksel, oi. Selle ma vist ei meenud, kas on ära või? Ai, teinud. Brüksel. Ei jäänud puudu, kõdagi ei puudu. Siiani. Ei ole jäändatud. Natuke ei puudu. Nii, miinus 8. Kaheksa. Nii, ja selle tegid ära? Ma ei tea, vist ei teinud. Vist ei teinud, või? Nii, Atiina. Aa, seda ma tegin ära, minu mõnes. Kus Atiina siin meil peidus on? Aa, siin, Vilna on siin. Vilna on seal ja Atiina oli kuskil... Seal all peidus. See ongi vist. See või? Ja see on tehtud. Ei, see on Smirmo. See. No, seal peidus. See on tehtud, nii. Sealt saab plusse. 11. 11 plus. Plus siis 12 punkti nende eest, mida ta ei kasutanud. Plus 12, palju on? Jah, 39. Siin. Nii. Mängi seda mängu kunagi. Nii. Tarmo. Tegin kõik ära.
No näita siis. Paneme laua peale, siis kõik näevad. Amsterdamist. See on mingi Pamplona. Pamplona Amsterdam ja Pamplona. Nii, Pamplona on meil siin. No okei, see oli hea lihtne, tegid ära. Nii, 7 punkti. Brüksel. Arutame kokku tal siis. Punane siig. See on ka tehtud, et Brüksel. Siin ja siin. On siin. On, jah? Nii. Viimane on palju selline. Tansiigist Lisboasse. Tansiigist on siin ja Lisboasse siin tagant. Ja see on ka tehtud, plus 20. Mis see on siis? 102 tuleb vissit, jah. Nii. Jääb veist puudusest 140 kundi kui tunne. Nii, teeme... Ja sul on need ka. Plus 12 on ju. Jah. 14. Teeme kohe miinusid ära. Võtta need lähed ära, need on tormavad. Kus see roheline on? Nii kaugel või? Aga sinu nuppe pole võetud veel või? Noh, ei, kõik on üks siis, siis on läbi teinud. Mul oli siis Smolensk Rostov, seda ma üldse ei teinud. Toh? Miinus 8. Miinus 8. Milline üllatus enna poolt? Ma alguses mõtlesin maha visat selle ja siis tundus, et jätan alles. Siis Berliin-Moskva. Berliin-Moskva. Berliin ja Moskva. Ei kasutas minu teed, aga jah, sobib, sobib, sai hakkama. 12. Ja mees ka. Mul see Moskva rong on väga hea, jah. Nii, ja veel? Siis on... Ma sul veel terve onnike. London, Berliin. Londonis, Berliini. London, Berliin. On nagu ka seal kellegi teise teega olemas. 7 punkti. Kes see 20 oli? Mina. Sa pole veel punkti saanud. Ei, ma pole veel punkti saanud. Ja 21 punkti! Stockholm, Kadis. Ja Stockholm. On olemas 21 punkti. Ja vaadake kui täpselt. Tiiru peale tehtud. Tiiru uue mängu peale. Ma olen juba alguses. Aga see 4 punkti. Ja 4 punkti ka. Nii mööda, mõtlete mängu. Teem. Mõtlete mängu. Nii. Kõik. Ja nüüd on minu punktid siis. Tõe hetk. Ma arvan, et siin aitab ka mängust. Ma aitsin ära kaks tükki omale. Riigas Bukuresti. Mis on siis seal? 30. Siia. Ja siis Palermast Moskvasse. Mis on siis siit. Siia. Mõlemad tegin ära 30 punkti täpselt. See on siis 108. Siit saame ka 12 punkti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja pikim tee saab. Ja pikim tee saab. On vist Tarmo, jah? Mul on ainult 3 punkti maksimumist puudub. Ja kõik on ühendatud. Läheb siit. Ei, näe, siin on mingi, siin on natuke tiireil. Siin on päris mitu kohta tiireil. Sul on ikka väga hooldamata raudtee, peaks ma olen. Ida-Euroopasse väga. Jaa. No jah, ilmselt ei ole mõte, et siin täpselt üle lugema hakata. Siin on näha, et... Minul on siin nii-öelda... See sai mulle saatuslikuks. Tarmo saab 10 punkti juurde ja... Läheb napilt mööda. Oi, kes see võitis? Ei, Tarmo võitis ära. Kalkuleeritud. Ja 3 vangi ei üle ka veel takkab. Väga kurb, väga kurb. Ühesõnaga ma kaotasin. Napilt. Teise kohase. See on kaotus, see on esimene kaotus. Ah. Jaa. Ja siis kolmandaks jäi meil Enno. Ja Kelli jäi siis kahjuks viimaseks eekord. Jah. Ta on ühes poolis. On. Ainult, et meil on teine tiir. Selline on siis Ticket to Ride. See kord ma vaatan streami. Ilma läägita. Ah? Et ilma läägita. Ilma läägita Ticket to Ride päris vaadatav on ju. Nii, siis ma lubasin, et me loosime see mängu lõpp midagi välja. Nii et kohe vaatame. Meil on siis välja loosida... Enno! Kes tahab endale? Meil on välja loosida üks Apollo kinopilet. Ja selle sponsoreeris meile Terror MH. Suured tänud Terrorile. Teeme siis väikse giveaway. Pileti hinnaks on 5 euri. Selles mõttes... mitte 5 euri. 5 punkti. Ma siin juba mõttes olin pileti hindades. Et osaleda, siis on vaja teil 5 punkti vähemalt. Nii. Ja Max saab 5 ticketit osta omale. Ehk siis open giveaway. Nii, 2 minutit on aega. Osaleda. Tahtis kaameras, kus sinna vahid? Jaa, ma vaatan, mis ma teen selles suhtes. Nii. Ma võin osaleda. 5 euriga. Jaa, ma
ma vabandan, hapukaasikas. Ma tõesti arvasin, et ma võidan, aga ma ei võitnud. Mina olen kohal ikkagi, nii käi niimoodi. Et kes tahab kinna minna Apollo kinosse, siis on üks kinke pilet. Saab praegu osaleda loosimises. Kirjutage hüüumärk pilet, teil on natuke aega veel. Maksab see 5 punkti, kui ei taha, siis ei pea osalema. Ja maksimus on 5 piletit. Nii, ma vaatan siin. Nii, kohe vaatame. Elevandu osaleb, Vichy Blaze osaleb, Eesti 100 osaleb. Väga tore, väga tore. Nii. Kas me saame ka osaleda? No kui sul oleks siin... Mul on 5 punkti. Vaadan nii palju. Ei. No näed, siis ei saa. See 5 punkti pole üldse põhja. See tähendab 50 minutit vaatamist. 50 minutit vä? Mul on mingi... Isve, sust vä? Palju sa vaadan vä? Kogu aeg käib. See ei ole aus ju, sa mängid ju samal ajal. Kus sa ei vaata ju. See on mingi farmimine. Kelle teeb sokki? Tema ei ka... Osale, kui ma tahan kinna minna. Nii, kes meil veel osaleb siin? Šokolaad. Šokolaad osaleb. Nii, natukene on veel aega. Natukene. Palju osaleid on? 4 praegu. Miks sa on 4? 403 punkt. Ju siis inimesed ei taha kinna minna. Ma ei tea, loosime ikkagi. Loosime selle enna välja. Hinnaks on 2,5 punkti. Mingi paarkid minti vaadanud oled, siis võite ära võtta. Et iga üks saab natukene tund aega enna. Palju aega on. Nii kohe saab läbi. Nii. 1-0 ja nii. Meil on 4 osalejad. Elevandu, Vichy Blaze, Eesti 100 ja Šokolaad. Nii ja valime võitja. Tantrada, trummel. Miks sa niimoodi nime järgi vali? Ei, mina ei vali. Bot vali. No, aga ma oleks Šokolaadile annud. Ta tundub nii tore poiss olevat. Vichy Blaze! Palju enne sa võitsid oma. Ma olen nii kahju. On see üldse siin? Vichy võitis. Omale siis Apollo kinke pereti. Saab üksi kinna minna. Saab, ei noh, võib kellegi kaasa ka võtta, aga siis peab juurde maksma. Sai finantskohustused endale. Jah. Nii. Kas nüüd võib laua tagur pidi keerata? Ja siis me jookseme ära, see koristad seda. Mängime koristajad kiirelt. Kas sa tahad pilti teha sellest? Ei, ma ei taha sest pilti teha. Aga ma tahaks flipida nii, et streami jääb ka. Nii, noh, flipid table'id. See ei flipinud ju. Noh. Enna ei oska flippida. Mine aru, ma ei oska. See ei ole flippimine, sa panid selle tagurlidi. Aga siis üle. Ikka ei saa üldse aru, kuidas asjad käed. Täitsa ja lõpne. Aga okei, selline oli siis Ticket to Ride, mis sellest järgi on. Kuuled või? See re-roll. Ha? Mis re-roll? Ma ei tea, Vichy kirjutab ka. Vichy ise andis selle pileti ja terror või... Issand jumal! Nii, tulevad välja siin saadusel. Teeme siis re-rolli. Šokolaad! Ootu paneme šokolaad! Pikime uue winneri või? Šokolaad võidab! Šokolaad võitiski! Šokolaad siis on õige võit, jah. Vichy, miks sa osaled siis? Ah, miks sa teed elu keeruliseks? Šokolaad! Šokolaad, ma... Whisperi mulle oma meili aadress, siis ma saan sulle saata. Kirjuta kaldkriips Whisper ja siis manguvali ja siis oma meili aadress. Teised ei pea seda tegema, siis ma näen ära kohe peale, kes on kirjutanud. Aga teised võivad kiirelt teha ka uue konto, mis on sarnane nagu šokolaadile. Mingi šokolaad või mingi. Šokolaad. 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 Ma saadan sulle seda siis. Aga okei. Tänud, et vaatasite. Selline oli Ticket to Ride. Järgmine laulumängu stream on tulevikus. Ma ei oska praegu teada, pole veel plaanid. Nüüd töötab ilusti. Väga hea. Näen võrgus. Tadaa!